No oli, ma ei tea, ma sain küll aru, et kõik tahavad Twitterist ära minna. Ma kirjutan nüüd parim, kelle ma sain. Ja Kenka ei vastanud. Kenka. Siemani nagu ei ole näinud, et kõik oleks Trades läinud. Twitteris on nüüd kõik samad inimesed alles, kes enne olid. Saad on Ukraina uudised kätte. Twitter oli selline hea võimalus proovida siis nii-öelda lühikeste naljade kirjutamist. 900 last kõik sunnid vaktsineerima, kõik kohe jäid pimedaks, silmapiltsed surm, peaga vastu kivi, kõik verd igale poole. Sõber ütles, Soomes pole keegi enam elus. Ja siis mul Kus juures ma vist, mul on see thread vist vähem kui päev praegu olnud. 126 jälgijat juba. Mm-hmm. Vähem kui päevaga, see on ju väga hea. Ühe tweetiga. No, ma ei tea, võib-olla see on hea, võib-olla see on uus maailm minu jaoks. Freds. Jah, see Instagrami ei. Uus Twitter. Ei, ei kasuta. Ma ei tea, ei kasuta. Ei kasuta. Paar päeva tagasi lasin selle peale endale. Mul hakkas kohe mingit spämmi seinale viskama, nii et ma pigem vist ei hakka seda kasutama. Twitteris viimaste aastate jooksul on ka juhtunud see, et nii-öelda on... Ja sinna on jõudnud inimesed, kes reeglina käivad kuskil Facebookis meediaväljannate kommentaariumis jauramas ja siis on nüüd enda tegemised Twitterisse kolinud. Tädi mehe tuttava töökaaslase vanaisa sõbra isa tütre isa venna isa ütles tegi vaktsiini, kohe lämbus ära, tuli Kersti Kaljulaid või haamriga pähe. Ja inimesed on nagu, haa, like ja share. Sotsiaalmeedia on meile mõngi siuke õnnistus ja needus, et ta neelab sind mingiks tunniks vähemalt päevas, lähed vetsu ja siis istud seal, kõik on tehtud, aga ikka loed, et Ukrainas on mingi seevärk ja toovärk. On jah, mingi kraad lasti jälle õhku kuskil, eile vist oli mingi hea video, mis mingi kraad kuskil metsa vahel õhku lasti. Kraad oli ja siis oli need vennad, kes seal vist viiendat korda ühte teed pidi hakkasid läbimuret tegema, siis lasti külmas. Noh, on mis on. Ma võin nagu võrdluseks tuua, et ma sama tweeti panin Twitterisse ka, et Twitteris, kus mul on siis üle 8000 jälgija, ma sain vist 16 laiki ja Threadsis üle 100 jälgija ja 9 laiki. Yeah. Et tundub, et see jälgijate ja laikide suhe on nagu Threadsis praegu parem. Et ma ei saa muidugi välistada ka, et võib-olla nalja teid halvemaks lihtsalt, et see on ka muidugi võimalus. Ma tahaksin nüüd hakata tarbima sellist lühisisu, kummasse ma siis konto peaksin tegema. Kas sa tahaksid ainult tarbida või sa tahaksid ka midagi luua ka? Ma küsiksin niimoodi võib-olla. Tead, edevad inimesed tahavad ikka luua midagi. Kui pole üldse tarbinud ei Tradesega Twitterit, siis ma pigem soovitaksin hetkeseisuga Tradesi. Mõtlesin, et sa ütled Twitterit, sa ise Twitterit. Ma mõtlesin selle peale kaua, aga Trades oleks mõistlikum, sest hetkel on seal suur potentsiaal ennast näidata ja et sind märgatakse. Osad panevad nagu topelt, panevad Twitterisse ja Threadsi, et siis nagu igaks juhuks. Mul õndub, et kui sa seal Threadsis ei anna mingit uut või teistmoodi sisu, siis mis põhjusel ma peaks minema followma sind kuskil mingisuguses kanalis, mis dubleerib mingit teist kanalit. Kas väljarinne Twitterist on juba alanud ja käes on platformi viimased päevad? Digikoristuspäev on 26. jaanuaril. Kustuta digiprügi ja too vanad seadmed Telia esindusse. Liitu veebis ja võid võita Dysoni tolmuimeja. Telia. Peale seda, kui Musk üle võttis, siis alguses oli neil hästi palju tehnilisi probleeme tegelikult. Ja ega see kasutaja kogemus nüüd nii-öelda paremuse poole ei ole liikunud, et pigem vastupidi. Võib-olla nagu kasutaja kogemuse halvemaks tegemine tõesti toob siis rohkem raha. Et... Ilun on ka selline, ütleme... mõttegeneraator, et täna teeme nii, homme teeme teistmoodi ja inimestele see ei meeldi. Mitte mõttegeneraator, vaid ebastabiilne isik. Elon Musk ei ole nagu kõige väärikam kuju ja siis et nüüd kõik lähevadki Threadsi ja jah, siiamani nagu ei ole näinud, et kõik oleks Threadsi läinud. Üldse Threads olemaski on ilmselt näitab, et Twitter teeb midagi valesti. This is where you go if you wanna see thoughts and rants. This is where you go if you wanna see thoughts and plans. This is where we go and now that Elon's thrown in the towel. This is where you go to get paraded by an owl. Threads jõudus Euroopa Liitu pool aastat hiljem, sest siinsed andmekaitsenõuded on rangemad. Meta, kellel on niigi väga palju infot meie kohta, ta otseselt võtabki siis Instagramist, viib selle info Threadsi. Kõik, mida saad Threadsist, ta viib Instagramme edasi, siis üleüldse sinna ka Facebooki. Ehk siis on liiga suur profileerimine
ja lisaks sellele on väga palju andmete kogumist. Kui ma siit praegu sisse logisin koos sinuga, mul ei tekinud kordagi seda muljet, et nad kasutavad ära kõike, mis nad minu kohta teavad ja profileerivad mind veel rohkem kui enne. Et ta oli ikkagi pakendatud väga selliseks nagu minimaalseks ja väga selliseks pehmeks. Aga nii kui ei loe neid, nüüd lähme edasi. Ma ei tea, võibolla mul on algoritm on nii rikkis, aga mul viskab mingisuguseid kuradi autopilte ja mingi pesus naisi sinna vahepeal, aga nagu info, mis Twitterist tuleb, on väärtuslikum kuidagi, mulle tundub hetkel küll, või vähemalt minu algoritmi järgi. Aga see, et Threadist võiks saada suurem keskkond või kasutajate arvuga kui Twitter, see oleks võimalik küll. Aga ta kindlasti ei tapaks selle Twitteri ära. Et ma arvan, et Twitteri fännid, nagu mina, nad pigemevad sinna. No ma ise kasutan pigem Twitterit, aga ma arvan, et see on nagu personaalne. Kas Thread saab nagu tööristaks nagu Twitter on Eestis? Ei, praegu tundub küll, et ei saa. Pigem on nagu tüütu just selle kuradi, mis me siin enne rääksime, et sul on mingisugust sisu, mis nagu tegelikult käib närvidele ja on seal rohkem, mida sa nagu vabatahtlikult ei ole sinna pannud enda. Aga kas ta saab Twitteri killer nagu siin lubati? Ma ei usu. Spotify pidi ka raadio kinni panema, jah. Nii, Twitter ei kao ära. Twitter ei kao ära, kindlasti.